Gaki sagini gaki otakobwata gaki. Nyabeta. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Kwana buna kere ogokwana. Aye naye nkorete iga nkogokora ande saa hii. Ya bono gwacha nomoyo. Nkogokora ande saa hii. Basacha Ya, mbari gwacha korwana nomoyo. mioro. Naye kira. Kai. Ogwacha nomoyo. Aye gokora Ya ande saa hii. nomanyete ng'a ningokorere bobe. Tema. Ya. Tema. Ya tindi mwoba. Ekebengi keria ntagoikera aye. Nkogokora nare saa hii saa hii. Kabengi kare ki? Naye okire. Okire ntoetana bosa. Aye, iga nonde tindi korwa. Tokorora iga, bwata ebinto biago. Tindi ko ase taiyo nkogenda iga nonde. Ase okonyora iga. Niko hapa iga mwa mama my mother's Ogara house. okorire koimokia ebinto My biago father. bwong'u mbwari. Rira ni nyomba ebiga erisike intuko chaire change chiga nyomba tindi gosoka koruga hapa ni nyumbani eh iga mwago egese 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 onge ekigo egiote eke ng'a ninduga nduga ng'ende i Okoria amachancha bayio agwo yaani mwansereirie omosacha otete ko- ko- gocha koro gochencheria obogima Bogima ki? eh aye bono ning'o Bogima ki gwasareti kare kare. eh aye ng'a iboro bwakwarosire Aiga igo nochiete. nobwatete Tong'ea kwa abaibori chistress iga iga bosa. inche nang'obwate chistress Gese naye. Eh? Inki otari korarera nyomba? Yaani rituko eri rimo ntaraira bono yaani yabeire ng'a kera tindi korara inche maete ase naraire. Bono ndo. Eh? Bono aye gonte ng'a ng'endo aye bono ning'o? Ngogotebi buna omomura bw'omochie oyo. Momura ng'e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  aye momura ki? Gento ki? Nki obwate bono omomura? Aye bono gose nabo ngegesagane bosa nwarogete egioto eke. Ira ng'ora aye ira beka chianga echi iga nyomba. Bogoria amachancha bayio genda naroche abwo. Imoki chianga echi beka nyomba aa minto nonde mape nare mapema ndio best. Ng'andua, minto iga, tiakosa bono nere ninto giaito biane nyomba, nario okora ng'a manya, nario okomanya ng'a tindi korua. Nsokie egento, nsokie, eh, yaani onte ng'andua, inche iga minto, iga noo nkobera, onya koimana maana iga ng'a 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 ng'ende. Naimoka ng'ende kare kobokugura manya ng'aki ng'aki enyomba egosia, egento bosa. Morete ng'a omondagereri. Eh? Ng'omorete ande omondagereri bono. Orete ng'a oragwanche aye, nobwate nonya na enyoni, ntori goakwa nonya na egechuchu, nobwate nonya na enyoni okoira ase abwo. Ng'enda bwogo, ng'enda bwogo, kwanya gotema obogima. Aye kwagotema? Ng'umbu abwo naye kwamenya to, abwo ase ogoteba ng'a nagwanyomire oo. Mbagosegete rende okairana? Ee, ngacha nkanchake buya bono nkorigia nkorigia momentum engiya bono magosoka ne chinguru, ontebia ng'a nduga aa, ng'a nyiomu, aye kwanya konyioma. Ng'a tonya kong'irera kore igaa? Bwana soka genda karuga. Genda Nsoke ng'aki? Nso- inche oko- inche inche oko- ogosoka igo, inche ogosoka igo, eh, eh, iga mino. Aya mokoumerana na nyancha amanchera, ogotebia gose ayagoeta nchera. Abasani baye bantebia amang'ana iga iga, ayio atandorete enkoro yane. Yaani ambetereirie na tiga ang'iche. Tiga bono ngokanye tata, tiga bono enkoro etereme. Manya amang'ana a nchera, naye agosiria obokopi. Aye tomanyeti ng'a nore no buna airoka kare, igo omoiseke okoira omosani oo ng'a etochi kondoresia, kwanyora oyo aira ng'a achie komororesia oete magega. Kwanyora ng'a omobatekire buna bagoteba ng'a okobateki, igo bono nabo oranyore oyio okona gogotebia ogochochea, oyio mpaka onyore ng'a igo okamochiete amaiso asare rinyanchama. Tata, ita nkoro, tiga nyanchama bweka ase obosio, gose omonyore buna bagoteba red handed, rirorio oisaneke onye okare nonde, rirorio oisaneke omwana one. Lakini aya nchera, nagokanire. Moiso onde nabange esabaria, ng'iche. Nchia korora nyanchama, akankwana nkare nabwate twatete twatete kogamba nere. Igo naigete enchera aria nkanyora omosani oye, omosani oye ime, agantina nyanchama asoke kemambia, ne rimonto gete ribegete ekenyansa, na egari. Eri komanya konya nakeire nyanchama esimi, simi yaye teri gosoa, mpaka bono togokwana simi ya nyanchama teri gosoa, naki kiambetereirie ng'iche mpaka iga iga inche beka omonyene. Inyore na nyanchama oyio mobore naki nyanchama, Tata. namaene, aya naye ogonkorera Tiga bono inche. nkonache, tiga bono nkonache. Rero, buna bono esitima igo topimeire buna eriogo, na iga iga koenda koira esimi gochia gochachi mwa omochie bwa omonto na amang'ana. Igo bono, nabo oranyore esimi ya nyanchama, igo yaerete omorero, na omoiseke oyio oyio okogotebia ng'a nyanchama ng'a oyo obegete ebinyansa, oyio naye atagete omwana one. Tiga ngotebie omwana one ng'a oyio naye atagete, inyegene, inyegene buna inche mama omino. Esitima ero, esitima ero ase chingaki echi iga ere enkong'u buna bono teiyo, teiyo pi igo topimeire naende na nanyora nore na omoiseke onde iga, iga nkorwa ekanisa ogoteba ng'a chisimi echi chiaino, ng'a nchiarike emessage ng'a mochache chisimi korwa mambia mpaka saa tano, ng'a gochia saa tano gochia abwo esimi omorero okorire ki? Ochire. Marogoba buna inche nasabete obosie. Ngasaba obosie ase eng'encho onyegenete buna esitima nero, sitima njanya gocha. Igo bono omwana one nabo oranyore ng'a simi gotaimokia, na esitima totabwati gochakia. Gaki nere bono obeire moteja. Naki ngokora? Naende ng'o lakini nimbwate iga iga, naakere esimi ankonye. Ng'o naakere? Nainywire nimbwate enamba ya Sagini, ere gose namoakera nankonye. Nyabeta, nyabeta tiga ebirengererio aye, Tiga goichana na koiria onye komoyo. Nyabeta, aye omoyo, onsi naere, naende nobe omobui. Nyabeta, aye tiga korera, aye tinya mariga. Nyabeta, nyabeta, aria bono goetera, naye chingaki chinke. Nyabeta, nyabeta, aye Gaki engiya aswere atari kobwata. Gaki sagini nere tari kobwata gaki sagini gaki otakobwata gaki. Bono inche egento kegonsumbua neke, oyo obegete ekenyansa ning'o? Naende rituko eri kingotira, ee oboremo rombore esiko esi mbibwate omekono-kono eye y'esitima kobutorwa na kona na gocha na kona na kwenda. Rituko eri ngotira na mbuya inde gotira, ebinyonsi biria bire eside ya okoboko koria gotira, mbire ororo abanto mbaendete koingerwa. Ee, nancheranire esitima nkwende. Nyanchama etanye kosoma simi eyio yaye ime, amaye naki? Batebire, 5 hours korwa bono, esitima nkoenda ere achache. Naikira, egento ekiancha, naigure naende naye nka, naende osokire. Bono igo mbwate obo, naende kai asoka naende, iga asoka naende bachia koumerana na omonto oyio. Yaya, tiga bono ngotebie, igo buna gwateba ng'a ogatira iga rikori ng'a ebinyonsi bigendererete, intwe ntobwate esitima ya Boganda na eya Chincha. Bono chiraini iga iga intwe seito chire ibere, okonyora mostly buna eya Chincha iga ebwate obokong'u kobua eya Boganda. Bono buna inche na eya Boga eya Chincha tobwate, naki naende natebetie omogaka ng'a tata otakorora toche tochengi togende Boganda ase eng'encho toroche eraini eye ya Chincha yatoreteire obokong'u. Igo omwana one enyegene, ninche ngogotebia iga anyegene. Noyigwe ekenyansa gwateba. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nyabeta. Buna ndoche okona-komokwana, ontebie esura yaye iga, nabo ndamomanye ase engencho. Inche omonto oyo Kenyansa nokonya komoatura, tari nanya komorora riso riane, igo nkomoigwa, igo nkomoigwa na omonto baye nere bw'ekenya, bw'ekenyansa. Mwana one, ndoche ng'a enkoro yao nabo oirurugete, lakini ase eng'encho, ase eng'encho ndoche ng'a tokonyigwa, ase eng'encho ndoche ng'a ninche nkweresa amang'ana ngokweresa buna inche mama omino tokonyigwa. Omwana one, ita nkoro, na inche nore na omwana oyio ng'a nabo ndache mokwanere moborie ng'a. Nyanchama one, mbarenge bono kae orandetere omochie igaa, buna omwana oyo orenge omuya iga oyio bono aye, omwana omuya omoitebere, mbarenga indi na inche nyesibie amaboko motebe ng'a rirorio tari aa, monyoranere enchera iga abwo mokoranera oo, lakini tobasa komondetera. Igo omwana one ninche nagotebirie togenda na nkoro mbe, togenda na nkoro mbe tibwemincha. Enkoro yane buna ekong'u mono. Atana kondetera onde Mama. naende, gose naye omwana one, naye igwa buna gwachete bwone inche naende nana korora onde, abwo nabe chimbago. Mama, buna nachete iga mogankaribisa buya sana, agankaribisa buya sana. Bono naende naki nacheire iga iga, natagete goesabera ande onsi. Igo naeretire inche bweka omonyene, mpaka mwabo nyanchama, ng'esabere amaboko ane ororo, iga. Buna ngosoka gochia aria iga, inche na Nyanchama, ex. Omwana one tankoro. Twakoranire na Tokogenda Nyanchama. nobobe. Aya ankorere inche namaete na nankorere iga. Enchera tweranete chiira iga iga, akongombi gochia, nkomogombi gochia. Naende Nyanchama oyo kamaete na iga anchete omonto okobeka ekenyansa, iga angontebia mapema naki, onchomba, chiong'e echi okobeka, nchiri gonchia maiso, inche ing'anche tobeke ekenyansa, ebinyansa mbire town aa, mbire wapi, naye nkogora nanche mbeke, erinde ang'anche. Lakini bono iga ase ekeira, bokong'u bwonsi bokomonyora, inche nyanchama timbwati kiaa kiaye gochia magega, naende nachiire. Motebi tabasa kong'akera nonya esimi yaye bono, Bono one tiga nachiire. kogenda, tiga kogenda Nachiire. kogontiga kogontiga ere oro igoro iga. Kemunto, Kemunto, Kemunto. Yaani omoisia oyo asoke atarabeti? Nki eke bono? Omonto naro abana bango buna mochie otabonde bwensi otabwati bamura. Gaki Nyasae ore igoro nse mobisa oroche nangorere agatuki aa, naki bono nkoba nkobadrinkeria ekenyoro eke nkobadrinki. Nonya ekero ngosoka gochia abwo nabo bakomanya ng'a omonto nare aa. Lakini Johnson oyo ng'a nere omosacha one twatiganete nere, namobisa, ng'ure omuya bori, bonsi mbang'anchete ko. Mobisa nang'anchete mono, naende bono egento ekiya mono kabisa gekongokia nabisa. na mobisa, nabwate ebesa naende nere ekerenga, ebesa. Lakini rende, mobisa ngote nanyuomire, lakini nanyuoma lakini gese ninchanchete, ninchachorire. Eyio bono egontebia buna inche kemunto elion, kemunto esimba. Goika ase erimo kaye naende tari komoebereria, akomoseria ntoko, naende inche ki natakire gento, nothing, naende onde taiyo orantebie konyora gento ekio. Mobisa na oyone mine and mine alone, oyone inche bweka, mokungu oria goika agende, naende egento okomotebia naki agokorora. Tiga arache kwanza, nimanyete nkondigia are. Nkomotebia tindi komokwanera mpaka abeke omokungu enchera, eh bono. Mama, riria naseka ase eng'encho y'omogoko, aya naro aria nare kobatebia, Tari bo. naro aya nare kobatebia, naro aya nabatebetie mapema. Bono oroche mbarenga nyancha amo arache ko inche nakanire, inchera temo one nakanire onye nyancha amo ogotiga omomura oyo iga omoitebere. Oyo kwarora riria agatomigera iga iga Nere akabesa okomiga karia. nkobwati mochando Tari mama. ng'a okomiga, omanyete? Ere bieka, Tiga bono oramonyorire, noche Tari amang'ana kwairwa kwamokwana naro nainche naroro konyora komotebia nana ki, yaya amang'ana y'abanto naye ogoetania. Aye Naye ogoetania. kwamonyorire, Baminto. okana yaya. Monto omonene naende ndoche na omomura oo momura omomura omomura okorengereria buya, takoraira magoro make oraramanye egento Roche gose nabo na ekeene. namotebirie ng'a abanchere amang'ana anchere amang'ana amakobe na amabe, amang'ana amakobe omwana one Naende nore akoba naye kana amaroro kobua gosoma nonye naria bono, okonyora. naboigo bono. Tata omone bono kana gosoma ng'a amang'ana anchera. Na amakong'u mama Abwo inche nimaete. orang'ainwe ng'a mama omino iga are kwomana ng'a rateme gose naki gose naki, abwo oborimo pi, egere atoetane naye omwana one. Iga bono rora, kwarorire bono, agoteba ng'a oyio bw'ebinyansa, oyio bw'ebinyansa aye kwana komoumera ande, ee Nanye gose naye komoumera, okorora namoerese nyancha buya. omino, gose ere oragotebirie ng'a naende onde nakore. Yaya mama ere namotebi buya, namotebi aye oyo na omwana ominto igwa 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 igwa, lakini bono omochando nori ng'a tarayare tarayaringa oria amanye ng'a ekeene. Nabo kere iga gose namang'ana y'okobekerwa. Aya namang'ana y'okobekererwa tema one, kuringana buna namororire buna aarire amang'ana, nabo okorora ng'a nanchete nyancha amo omino. Bono, egento togokora, inche nase eng'encho bono nkogenda nde emeeting y'ekanisa, inche tiga ng'ende nyancha amo ngocha marogoba, nyancha amo oito moikaransie emesa, rinde atotebi ng'a ing'aki ebirengererio biaye bire ase obwabare. Ase engencho ebinto bia rero mbiri kona gokorwa bonkunyu-nkunyu iga, omomura oyo nigo achete mogaso bori iga, akesokia, mpaka ise amanyete mpaka nore ninche ngogete ng'a yaya omwana one, yaya nabwate omwanchi oye nkona kobanga bare. Inche igo tata mono tiga ng'ende ekanisa, nachire emeeting ngocha ande magoroba, tobange toigwango ng'a ing'aki nyancha amo oyio atagete kondetera mbare iga karandetere bono Aye bambe. bange mama, tosari nkoro naye. Genda ekanisa kogoika oo ki mwakorire emeeting inyore komosabera notosabera nitwe ense iga. Ngosaba ande tata, ngosaba Aya, ande aya. omwana one. Eh. Sawa sawa. Ah, aiga bono noo amang'ana aria ng'a obwanchani mbwa amaiso ime oyotamanyeni agosoera. Boyani. Odi. Eh, nomotigire tiago. Eh, naki? Teba. Mbuyande. Mbuyande. Gose naroro mwachire? Ee, twachire kobakwania. Naki bono? Mbuya tore. Mm. Kerebi, naki ore iga bono? Ng'ani kinde kwanza. Rero ore esura embe, ekero ochia kwamina amatuta nari nkorora ore buya. Nki osiberete ebinkori motwe bono? Naki bono otaete mbeke bibe? Inche moroche iga mbuya are. Ah, bori. Bori lakini tugambiango. Mbuya tore. Tiga tosoke gochia toche arabwo. Ori gotigana babere abwo moche Nigo motoinywe. togotigana abanto babe banchaine. Otagete gokora enyanga? Mobwate amahaba. Yaani bore iga. Kerei baba, siku hizi amahaba na mori. Ekwagwera gose ogwereire. Iga, chanda na pete. Ayayaya, inki mogosoana na amapenzi aito bono? Ntorasoana. Intwe ebinto ebi intwe tosometi. Yaani ase ogotacha nokerebi are. Kerebi gakogukwa amagoro. Bono otaete totigane maega. Torochi na kera bisikizi orabire. Otagotiga ndebinywerete. Maji masafi. Twesiri baba. Obe sagini, sagini one, naki lakini akirete iga? Abarende namoombirie, egwanete emorigi monyora nte mbirengereri ki abwate, naende kwanza namorotete igoro ng'a gakonyioma, ara ache anyiome gose, tari mobere ende ase gotwara chibesa inche ning'o? Ebesa nere ekogamba, sagini ase koba ng'a nabwate ebesa, tinko tingotema na okomorusia obongo mono nonya na edageka. Egento ngokora rero nkobwata amorige, antebie ebirengererio biaye. Obisa ere, sagini karanyore nabwate chibesa naende nesmart are, takonywa, mobisa mo mwetaiti iga mwetaiti iga nkobapima, mobegete chiratiri igoro nkobabeka, oyore okoenda iga, ebesa kegotirimboka twatirimbokire, oyore ogotira na ebesa twamotira. Kemunto, Yaani nagwanchire nomoyo one bwensi. Chingaki echi twaberire naye, narengereiri naende nagotebirie, chingaki chintambe sana, nkonyuome obe oyone, nkoboka mambia naye nkorora, marogoba naye nkorora, mogaso gati naye nkorora, mwana kemunto etaya, kemunto aye naye oyone, ancha obe oyone kabisa, kemunto gaki. Aya naro amang'ana antebetie gaki, nayenyoire. Nyasae sagiri noyone.